De Schaz um Zolwer Knapp Den Zolwer Knapp ass ee vun deenen héichste Ponkte vum Land. En ongeheiere Fielsstack, deen engem Bamstomp gläicht an haut ronderëm a bis uewenaus zougewuess. Uewen op senger Plattform stong vru laange, laange Joren d'Alexanderschlass. Haut ass op der Zolwer Kopp ower soss näischt méi dovun ze gesinn, wéi en déiwe Pëtz, dee mat schwéieren Haasteng ausgemauert ass. Am spéide Mëttelalter huet an dëser Buerg de Grof Alexander gehaust. Hie war kee Bongen an ee vun deene geféierlechen Tempelritter, déi alles an iwwerall iwwerfall a geklaut hunn. Hir Päerd hunn si souguer hanne vir beschloen, fir hir Spuren ze fälschen. Riicht eriwwer vum Zolwerknapp läit eng gelleg Zwillingskopp. Op deer huet déi selwecht Zäit ewéi den Alexander en anere Klaureider gewunnt, deen Tara geheescht huet. Déi zwéin hunn d'ganz Géigend onsécher gemaach an hate sech an engem Stéck mateneen. Eng Kéier war et esou wäit, datt den Tara den Alexander mam Schlawittche kritt hat an dee vun Zolwer hat verluer. A just seng Fra konnt hannescht an d'Buerg. Mä do huet si och missen eraus a krut gesot, si däerft just esou vill Schätz mathuelen, wéi si op hirem Bockel giff packen an op hiren Iesel kënnt tässelen. Just eng Konditioun gouf gestallt, do misse wunnen ze bleiwen, wou si ënnerwee vu Middegkeet géing ëmfalen. Ier d'Gräfin aus der Buerg gaang ass, huet si all déi Schätz am déiwe Pëtz verschwanne gedinn, déi si net op sech selwer an um Iesel konnt matschleefen. Si huet als hire léifste Schaz de Grof op de Bockel geholl an de Rescht op den Iesel gelueden. Deen ass bal drënner zesummegaang, wéi si d'Westsäit aus op d'Dierfchen Déifferdang lassgaang sinn. Bei der Déifferdanger Millen ass den Iesel an d'Gette gaang, ower si kruten sech nach weider bis op en Hiwwel geschleeft, an op deem huet déi Herrschaft en neit Schlass gebaut, dat nach haut do steet. Dat Zolwer Schlass ass an de Joerhonnerte verschwonn, déi ongeheier Schätz am Pëtz hat ni een erausgeholl. Bis op e puer couragéierter Kärele vun Nidderkuer sech dru ginn hunn an de Paschtouer hinnen e Klackeseel matginn huet, fir sech erofzeloossen an de Pëtz. Ower ënnen am Pëtz, do däerft keen e Pippcheswuert schwätzen. Een nom aner ass erof an dat déift schwaarzt Lach gerëtscht. No an no haten hir Aen sech och ënnen un d'Däischtert gewinnt, a schonn hu si eng déck beschloe Këscht do gesi stoen, donieft nach eng an nach eng an ëmmer nach eng. Un de Paschtouer an seng Wierder huet kee méi geduecht, wéi si vu Freed Kräisch gedinn hunn an een deem aneren haart gratuléiert huet. Dunn hu si op eemol op der éischter Këscht mat Gold a Fonkelsteng den Däiwel als schwaarzt Ongeheier sëtze gesinn. Wéi wann de Blëtz an d'Jonge geschloen hätt, hu se sech wéi d'Afen d'Seel erop uewenaus gemaach, an et huet ni méi een sech um Zolwerknapp gewisen. Do leien d'Schätz nach haut, déif am Bierg ze waarden.